El micrófono temblaba en mi mano como si fuera un puño cerrado de mi padre. Ese que siempre había estado listo para golpear. No el cuerpo, sino el alma. «Basta ya de mentiras», grité. Y mi voz rebotó contra las paredes del salón de bodas en Tarragona, donde el mar Mediterráneo susurraba secretos que nadie quería oír. En ese instante, el salón entero se congeló, tías con crucifijos colgando del cuello, tíos con sus copas de cava a medio camino de los labios. Y mis padres, José Antonio y mi madre, sentados en la mesa principal como reyes destronados. Con sus 30 años de matrimonio convertidos en una farsa expuesta bajo las luces parpadeantes. Me llamo Miguel. Y aquella noche de verano en 2025. Con el calor de Tarragona pegándose a mi piel como una segunda traición. Decidí que no podía seguir siendo el hijo invisible. Habíamos llegado a la ciudad costera desde Barcelona esa misma mañana. Mi familia al completo en el viejo Seat de mi padre. Con el equipaje amontonado en el maletero como si cargáramos no solo ropa, sino todos los pecados no confesados. Tarragona. Con sus ruinas romanas y su puerto que huele a sal y a pescado fresco. Siempre había sido el refugio de mis veranos infantiles, carreras por la playa del Miracle. Helados de turrón en la Rambla Nova. Y las noches en que mi padre, José Antonio, me contaba historias de su juventud como pescador. Antes de que el turismo lo convirtiera en gerente de un hotel mediocre. Pero ahora, a los 28 años, esa ciudad se sentía como una jaula dorada. Y yo era el pájaro con alas rotas por el peso de su amor condicional. Todo empezó con una llamada de mi madre. 2 semanas antes. Miguelito. Ven al aniversario. Tu padre y yo queremos que estés. Pero, ya sabes, no traigas a nadie. No queremos escándalos. Nadie significaba Javier. Mi compañero desde hacía 3 años. El hombre que me había salvado de ahogarme en el mar de soledades que era mi vida. Javier. Con su risa ronca que sonaba a flamenco mal cantado y sus manos callosas de carpintero. Era el secreto que guardaba bajo llave en mi apartamento de Gracia. Éramos como 2 gatos callejeros en la Barcelona nocturna, besos robados en el Parc de la Ciutadella. Cenas de tapas en bares escondidos donde nadie nos conocía. Y noches en que él me susurraba te quiero. Cabrón, mientras el tráfico de la ronda de Dalt rugía afuera. Pero en Tarragona. En casa de mis padres. Javier no existía. Era el amigo de Miguel. O peor. El silencio que se extendía como niebla cuando alguien preguntaba por mi vida. Llegué solo. Como un penitente en procesión de Semana Santa. El salón de bodas estaba en un acantilado sobre el Mediterráneo. Con vistas a las luces de Salou parpadeando en la distancia. Habían decorado todo con rosas blancas y guirnaldas de olivo. Evocando las bodas antiguas de la región. Donde el amor se juraba ante Dios y la familia. No ante 2 hombres que se miraban en un espejo empañado. Mi madre. Con su vestido negro ajustado que disimulaba las arrugas del tiempo. Me abrazó en la entrada. Hijo. Qué guapo estás. Pero recuerda, discreción. Mi padre. José Antonio. Alto y encorvado como un ciprés viejo. Solo me dio una palmada en el hombro. Sus ojos. Del mismo verde oliva que los míos. Evitaron los míos. Bienvenido. Miguel. Siéntate con las primas.
Me senté en una mesa lateral, lejos de la acción, donde las primas charlaban de bodas heterosexuales y bebés en camino. Bebí cava hasta que el burbujeo me quemó la garganta. Y observé cómo el salón se llenaba, 70 invitados. La flor y nata de la familia extendida desde Reus hasta Valls. Mi tía Carmen. Devota hasta la médula. Bendecía la mesa con el signo de la cruz, el tío Ramón. Con su bigote torcido. Contaba chistes sobre toros y hombres de verdad. Y en el centro, mis padres bailando un vals torpe. Ella riendo como si el mundo fuera perfecto. Él murmurando algo sobre los buenos tiempos. Pero yo no podía respirar. Javier me había mandado un mensaje esa tarde: te echo de menos. Amor. ¿Cuándo sales de esa cárcel? Lo leí en el baño del hotel, con el agua corriendo para ahogar mis sollozos. 3 años juntos. Y ni una foto en la pared de mi casa familiar. Ni una mención en las cenas navideñas. Solo mentiras: Miguel está soltero. Ocupado con el trabajo. Mi trabajo como profesor de literatura en una secundaria de Sans era mi escudo. Pero incluso allí, cuando un alumno me preguntó por mi pareja, titubeé. El armario era mi prisión. Y mis padres, los carceleros. La ceremonia empezó con discursos. Mi hermana mayor, Laura, habló de el amor eterno que une a una familia católica. Luego, el padrino, un primo de mi padre, invocó a San José, patrono de los hogares. Y cuando llegó el turno de los hijos, Laura me miró expectante. Miguel, ¿tú no dices nada? El salón aplaudió. Y el micrófono me fue tendido como una serpiente. Ahí estaba. El momento. Mi corazón latía con la furia de las olas contra las rocas de la Costa Daurada. Subí al escenario. El suelo de madera crujiendo bajo mis zapatos. Y el mar rugiendo afuera como un coro griego de tragedias. Padre. Madre. Familia. Empecé. Y el silencio cayó como una red. Hoy celebramos 30 años de un amor que habéis fingido perfecto. Pero yo os he amado en silencio. Escondido como un pecado. Porque soy gay. Y Javier, el hombre que amo, no es un amigo. Es mi vida. Las palabras salieron como un torrente. Saladas como las lágrimas que rodaban por mis mejillas. Vi a mi padre palidecer. Su copa cayendo al suelo en un estallido de cristal. Mi madre se llevó la mano a la boca. Como si invocara un rosario invisible. El salón era un mar de rostros petrificados, shock. Ira. Pie. Tía Carmen se santiguó 3 veces. Un primo murmuró: ¡qué vergüenza! Pero no paré. Durante años. Me habéis pedido que me esconda. Que finja ser el hijo que queríais, casado. ¿Con hijos? Un pilar de la sociedad tarraconense. Pero cada mentira me mataba un poco más. Javier me salvó. Con su paciencia y su fuego andaluz. Él me enseñó que el amor no es una jaula, sino alas. El aire se espesó con murmullos. Como el viento antes de una tormenta en el Ebro. Bajé del escenario. El micrófono aún en la mano. Y caminé hacia la salida.
El mar llamándome como un amante traicionado. Fuera. En la terraza. El viento salado me azotó la cara. Me apoyé en la barandilla, mirando las luces de los barcos pesqueros. ¿Qué había hecho? La familia explotaría en acusaciones. Nos has humillado en nuestro día. Pero en ese vacío sentí una libertad cruda, como el primer sorbo de sangría después de ayuno. Javier me llamó entonces. Su voz un bálsamo. Miguel. ¿Qué ha pasado? Te oí en directo. El salón lo retransmitía. Le conté todo. Entre hipos y el río suavemente. Eres un valiente. Mi torero. Vuelvo por ti en la furgoneta. Regresé al salón por un último intento de reconciliación. Mi padre me esperaba en la puerta. Su rostro una máscara de furia contenida. Hijo. ¿Cómo has podido? En nuestro aniversario. Eres una deshonra. Sus palabras fueron dagas, recordándome las noches en que, de niño, me pegaba por ser blando. José Antonio. El hombre que luchó contra el franquismo en su juventud, pero que ahora se doblegaba ante las normas de un pueblo conservador. Padre. El deshonor es esconder a tu hijo. Javier es bueno. Trabaja duro. Nos ama. Él negó con la cabeza. No hay Javier aquí. Sal de mi vista. Mi madre llegó entonces, lágrimas surcando su maquillaje. Miguel. Por favor. Piensa en la familia. En las habladurías en la Catedral de Tarragona. La abracé, oliendo su perfume de lavanda. El mismo de mi infancia. Madre. La familia soy yo también. Con o sin aprobación. Ella se apartó, dividida entre el amor y el miedo. El salón bullía ahora con conversaciones ahogadas, como un avispero removido. Laura me miró con lástima. Hermano. ¿Por qué ahora? Podrías haber esperado. Me fui esa noche solo, caminando por la playa desierta, las conchas crujiendo bajo mis pies. El Mediterráneo lamía la orilla, indiferente a mis tormentas. Llamé a Javier de nuevo. Ven. Amor. Necesito tus brazos. Él llegó al amanecer, su furgoneta llena de herramientas y sueños. Nos besamos en la arena, con el sol naciente como testigo. Pero sabía que esto era solo el principio. La traición familiar acababa de empezar. Y los secretos que guardaba Javier, un pasado que ni yo conocía del todo, amenazaban con hundirnos. Los días siguientes fueron un torbellino de silencios y tormentas emocionales. Como el siroco que azota Tarragona en agosto, trayendo arena del desierto y rabia contenida. Regresé a Barcelona con Javier. Pero el peso de aquella noche me seguía como una sombra alargada por las murallas romanas. Mi teléfono vibraba con mensajes no leídos, mi madre suplicando: hablemos. Hijo. Mi padre en silencio absoluto. Como si yo hubiera muerto en ese escenario. Laura. Siempre la mediadora. Me escribió: papá está destrozado. Dice que le has robado su aniversario. ¿Robado? Yo solo había reclamado mi verdad. Javier y yo nos refugiamos en nuestro piso de Gracia. Un ático con vistas a las chimeneas modernistas y el bullicio de la calle Verdi. Él cocinaba paella valenciana heredada de su abuela andaluza.
con azafrán que teñía todo de oro y me contaba anécdotas de su taller en Poblenou, donde tallaba muebles de olivo para turistas adinerados. Mira, Miguel. Este armario lo hice pensando en ti, cajones secretos para tus libros prohibidos. Bromeaba. Pero sus ojos delataban preocupación. Javier era mi ancla. Con su 1,80 m de ternura ruda y tatuajes de marineros en los brazos. Nos conocimos en una manifestación del orgullo en 2022. Cuando él llevaba una bandera arcoíris y yo un cartel que decía Amor sin fronteras. Ese beso bajo la lluvia de la Plaza de España fue nuestro bautismo. Pero el idilio duró poco. Una semana después, recibí una llamada de mi tía Carmen: Miguel. Tu padre ha tenido un ataque al corazón. Ven a Tarragona. Por Dios. El pánico me invadió como una ola fría. Javier insistió en acompañarme: no irás solo. Amor. Somos un equipo. Condujimos por la A7. El mar a nuestra izquierda como un espejo roto. Parando en una gasolinera para comprar churros y café solo. Si tu familia me rechaza, lo entenderé, dijo él, apretando mi mano. Pero no te dejaré caer. Llegamos al hospital de San Pau en Tarragona al mediodía. El sol castigando el parking como un verdugo. Mi madre estaba en la sala de espera. Demacrada. Rezando un rosario con dedos temblorosos. Me abrazó sin palabras. Y por un instante, fuimos madre e hijo de nuevo. Sin barreras. Está estable. Pero débil. El médico dice que el estrés. Su voz se quebró. Y supe que me culpaba. Laura llegó con mis sobrinos, que correteaban ignorantes. Miguel. Papá quiere verte. Solo a ti. Entré en la habitación con el corazón en un puño. José Antonio yacía conectado a monitores. Su piel cenicienta contra las sábanas blancas. Sus ojos se abrieron. Y por primera vez en años, vi vulnerabilidad en ellos. Hijo, murmuró. Me senté a su lado, tomando su mano áspera, marcada por décadas de redes y timones. Padre. Lo siento. No quería herirte. Él negó débilmente. No lo sientas. Yo fui el cobarde. En mi juventud. Durante la transición. Luché por libertades. Pero contigo. Temí el que dirán en este pueblo donde todos se conocen en la misa de los domingos. Hablamos durante horas. Un monólogo entrecortado de confesiones. Me contó de su propio secreto, un amigo de la Marina. En los 60. A quien amó en silencio y perdió en una redada franquista. Te vi en mí, Miguel. Por eso te escondí, para protegerte de lo que yo sufrí. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Pero Javier. ¿Es un buen hombre? Asentí. Ahogado. El mejor. Padre. Como tú lo fuiste para ese amigo. Él sonrió débilmente: tráelo. Quiero conocerlo. Javier entró nervioso, ofreciendo una mano que mi padre estrechó con fuerza. José Antonio. Un placer. Miguel habla mucho de usted. Mi padre rió. Un sonido ronco como el mar en calma.
¿Y tú de él? Espero. Cuida a mi hijo. O te echo al Ebro con una piedra al cuello. La habitación se llenó de una calidez inesperada. Como el sol filtrándose por las persianas. Mi madre. Desde la puerta. Observaba con ojos húmedos. Por un momento. Soñé con un final feliz, cenas familiares en la playa. Javier tallando una cuna para futuros sobrinos adoptivos. Pero las ilusiones se rompen como olas en acantilados. Esa noche. En el hotel junto al anfiteatro romano. Javier recibió una llamada que lo cambió todo. Su rostro se endureció mientras escuchaba. Y colgó sin decir palabra. ¿Qué pasa? Pregunté. Pero él se volvió. Evadiendo mis ojos. Nada. Amor. ¿Trabajo? Mentía. Y yo lo sabía por el tic en su mandíbula. Como cuando discutíamos por tonterías. Insistí. Y al fin confesó, es mi ex. Raúl. Está en Barcelona. Dice que tiene pruebas. De que le robé dinero del taller común cuando nos separamos. Raúl. El nombre era un fantasma que Javier había enterrado. Pero que ahora resucitaba con venganza. Me contó la historia a retazos. Entre tragos de vino de Priorat, 5 años atrás. Javier y Raúl eran pareja en Sevilla. Socios en un negocio de ebanistería. Una traición, Raúl durmiendo con un cliente rompió todo. Y Javier huyó a Cataluña con lo que pudo salvar, deudas incluidas. No le robé. Miguel. Solo tomé mi parte. Pero él jura que me demandará. ¿Y si sale a la luz? Tu familia me verá como un ladrón. El conflicto me desgarró. Por un lado. Javier era inocente en mi corazón, por otro. Mi padre. Aún frágil. No soportaría otro escándalo. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Le reproché. La voz quebrada. Él se arrodilló. Suplicante, temía perderte. Eres lo único puro en mi vida caótica. Nos abrazamos en la cama del hotel. Pero el semilla de la duda ya estaba plantada. ¿Cuántos secretos más guardaba? ¿Era nuestro amor una construcción frágil sobre mentiras pasadas? Al día siguiente. En el hospital. Mi padre mejoraba. Nos invitó a comer en su habitación, tortilla de patatas y ensalada de tomate. Traída por mi madre de la casa familiar en el barrio del Serrallo. Javier charló con el de fútbol el Tarragona contra el Barça. Y por un instante. Todo fluyó como vino en una boda. Pero entonces llegó Laura con noticias, tía Carmen ha estado hablando. Dice que el anuncio de Miguel ha llegado a oídos del párroco. Hay rumores en la cofradía. Mi padre se tensó. El monitor pitando más rápido. No importa. Dijo. Pero sus ojos decían lo contrario. Esa tarde. Solo en la playa de Arrabassada. Reflexioné. El mar me devolvía mi rostro en fragmentos de espuma. Amaba a Javier con una pasión que ardía como las hogueras de San Juan. Pero el miedo a la traición, la de mi familia. La de su pasado, me ahogaba. Decidí confrontarlo, si Raúl viene. Lo enfrentamos juntos. Pero no más secretos. Él prometió. Sellándolo con un beso salado. Sin embargo, en el fondo,
Una premonición me susurraba, la tormenta se avecinaba. Y Tarragona sería el epicentro. De vuelta en Barcelona. La rutina nos engulló, clases de literatura donde citaba a Lorca y su «Verde que te quiero verde». Y Javier en su taller, martillando madera como si exorcizara demonios. Pero las llamadas de Raúl persistían. Anónimas al principio. Luego directas, dile a tu maricón que pague. ¿O lo arruinó? Javier las borraba. Pero yo las vi. La paranoia creció, ¿y si Raúl tenía razón? Una noche. Husmeé su teléfono mientras él dormía. Encontré correos antiguos, acusaciones de robo. Montos que no cuadraban. Mi mundo se tambaleó. ¿Era Javier el hombre que creía? ¿O un impostor con máscara de amante? El clímax se gestó en una cena familiar improvisada en Tarragona, a la que mi madre nos invitó para sanar heridas. Íbamos Javier y yo, nerviosos como novios en su primera comunión. El restaurante en el puerto olía a calamares a la plancha y marisco fresco. Mi padre, ya dado de alta, presidía la mesa con una sonrisa forzada. Hablemos como adultos, dijo, alzando su copa de albariño. Hablamos de todo, de mi infancia en las fiestas de la Virgen de la Roca. De los sueños de Javier de abrir un taller en la Costa Brava. Pero entonces, mi teléfono vibró, un mensaje de Raúl, con una foto adjunta. La abrí disimuladamente, un extracto bancario falso, mostrando transferencias de Javier a su cuenta. Tu novio es un ladrón. Pregúntale por los 20.000 euros. El salón se nubló. ¿Qué pasa? ¿Hijo? Preguntó mi padre. Dudé. Pero la rabia, mezcla de traición y dolor, me impulsó. Javier. ¿Es verdad lo de Raúl? Él palideció, balbuceando. Miguel. No es lo que piensas. El silencio cayó de nuevo, como en aquella noche del aniversario. Mi familia nos miró, mi madre conteniendo el aliento. Laura horrorizada. Javier se levantó. Lágrimas en los ojos, te lo explicaré todo. Pero no aquí. Salió corriendo al muelle. Y yo lo seguí, dejando atrás un festín amargo. En el muelle del puerto de Tarragona, bajo la luna llena que plateaba las aguas como un manto de procesión, Javier y yo nos enfrentamos como dos gladiadores en el anfiteatro. Los barcos pesqueros balanceaban sus luces, y el olor a algas y gasol se mezclaba con nuestra desesperación. Dime la verdad, exigí, mi voz rompiendo la noche como un grito en una saeta de Semana Santa. Él se volvió, el viento revolviéndole el pelo. Y por primera vez vi en sus ojos no amor, sino culpa profunda. Miguel. Robé el dinero. Pero no por maldad. Raúl me dejó en la ruina, durmiendo con mi mejor amigo. Tomé lo que era mío. Y un poco más. Para empezar de cero en Barcelona. Sus palabras fueron un mazazo. ¿Por qué mentirme? Te confié mi alma. ¿Y tú? Él cayó de rodillas sobre las tablas húmedas, sollozando. Temía que me vieras como un perdedor. Tú. Con tu familia complicada pero unida. Y yo. Un huérfano de Sevilla con deudas hasta el cuello. Quería ser digno de ti.
Lo abracé entonces. No por perdón, sino por piedad compartida. Nuestro amor era un tapiz raído, tejido de secretos y heridas. Pero en ese muelle, bajo las estrellas indiferentes, decidí coserlo. Paguémoslo juntos. Enfrentemos a Raúl. Pero sin más mentiras. Regresamos a la mesa del restaurante, donde mi familia esperaba en un silencio opresivo. Mi padre, con los puños cerrados sobre el mantel, miró a Javier. Habla. Muchacho. Javier confesó todo. Voz temblorosa como un niño en confesionario. Mi madre se llevó la mano al pecho, murmurando avemarías. Laura, pragmática, sugirió: llamad a un abogado. Esto se arregla. Pero mi padre, sorprendentemente, extendió la mano: hijo. Yerno. El error es humano. Yo escondí mi pasado por miedo. Y mira el daño. Ayudaremos. ¿Pero con verdad? Esa noche, en la casa familiar del Serrallo, un piso viejo con azulejos hidráulicos y vistas al faro. Planeamos. Javier transfirió lo adeudado a Raúl vía banco, con mi padre como avalista moral. Eres familia ahora, le dijo José Antonio. Y Javier rompió en llanto. Un hombre roto reconstruyéndose. Mi madre cocinó gazpacho y gambas al ajillo. Y comimos hasta el alba. Hablando de todo, de la homofobia en los pueblos catalanes. De cómo la Iglesia nos había fallado. De sueños futuros. Quiero que vengáis a la boda de Laura, dijo mi padre. Y que traigáis a vuestros hijos. Si Dios lo quiere. Pero el verdadero clímax vino días después. En Barcelona. Raúl apareció en el taller de Javier. Un tipo fornido con acento sevillano y ojos de serpiente. Devuélveme mi dinero. Traidor. Gritó, atrayendo miradas de clientes. Javier, temblando pero firme, le mostró el extracto, pagado. Déjanos en paz. Raúl rió. Malicioso, no solo dinero. Le contaré a tu marica todo, como te follé con mi socio para vengarte. La bofetada que le di fue instintiva. Mi puño conectando con su mandíbula como un uppercut en una novillada. Fuera de aquí. El amor de Javier es mío. No tuyo. La policía llegó. Pero Javier retiró la denuncia. Raúl se fue. Derrotado. Y en ese caos, nuestro vínculo se forjó en acero. Gracias por defenderme. Susurró Javier esa noche. En nuestra cama revuelta. Por ti. Pelearía contra el mundo. Hicimos el amor con una urgencia nueva. Cuerpos entrelazados como raíces de olivo. Sudando promesas bajo las sábanas. Meses después. En Tarragona. Celebramos una reconciliación discreta, una cena en la playa del Sabinosa. Con fogata y guitarra flamenca que Javier tocaba torpemente. Mi padre, recuperado, alzó una copa, por las verdades que nos liberan. Mi madre bailó con Javier un sardana improvisada. Riendo por primera vez sin reservas. No todo era perfecto, los rumores persistían en la parroquia. Y tía Carmen aún rezaba por mi conversión. Pero el amor.
Ese frágil bálsamo nos unía. Hoy, un año después, Javier y yo vivimos en una casa en las afueras de Tarragona, con vistas al mar que tanto nos ha testificado. Él talla muebles para la comunidad LGTB local. Yo enseño poesía queer en la universidad. Mi padre visita los domingos, trayendo vino de Falset y historias de su juventud secreta. No hay final de cuento de hadas, las heridas cicatrizan, pero duelen al tocarlas. Pero hay humanidad, perdón ganado con sudor, amor forjado en fuego. A veces, al amanecer, camino por la playa y recuerdo aquel escenario. No lo cambiaría, porque en el silencio que dejé, nació nuestra voz colectiva. Y en el abrazo de Javier, encuentro la patria que siempre busqué.